Ajde, udarimo jedan živeli. Sjećaš 60? Da. A pa sad 5-3. Što ti sjećaš? On te klikao, ti će dvojica. Pa dobro, ja sam najgori od svih u deca. Tako sad čele uzu noć. Ja sam sredio. Aco, si to ti? O, vidi Aco je. Ja bih da pitam, gdje mogu nađem jeftine kavurmu i čvarke? Kavurmu i čvarke. Pa to, bato, nema ovdje kod nas. I'm over the climb and moving under my crime. Just with my 9 to 5, I'm rocking. They watching, cause it's shocking. Dropping all these top tens, I'm forgotten. It's time to live my life, it's time to live my life. Wish I could slow down time and just enjoy the fun. Ovo više ima snimatelje nego majstora. I swear to God, I'm getting raw. Hey, I ain't never giving up. Said I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never box it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make them nauseous. Honest, then I sucked it. Never cautious, drop it. I'm the hardest. Knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Poppin', spitting hot shit. I'm something chronic. I think I'm motherfucking walking. Matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat. Starting half, that's a fact. Bring it back, get a back. So we back, so we back. Get my back, so we back. On my back, so we back. Give a back, bring it back, so we back. Play it better than most players. Goddamn, I'm a rock. Never die, never lie. Every time, it's like getting down, gotta fight shit. Ja sam ovo da ne ispadne, ali vi novo sviđaju. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone. And you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of 1 to 10, would you rate me? All the social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly. Ja mogu da evo, Deca i nepušači pušenje štetno. totalno štetno, to će onda izbaci. Ja ću da ga nateram, ja ću da ga izlakta par puta i on će da izbaci to. Brat nečeg mora sumnje. Ne, da kaže, Već tako da mogu sad da biram. ne može. Ne možeš ti da biraš kako ćeš da Onda ću iskideš. spucaju Giću 230, ako uspije da razvija, ne može da. Viška, ja ću te vučati. Pusti neko cijeli lopter. Ja ću ga vučati s golfom. Jo, stavite to negdje da ne ono, da ne bude baš. Da, mi smo ovdje glavni smetači, pazi čovjek, hvatite. Ja da budem ovaj to. Samo da... Već je točak sad, Snaga na rasulaz. Prema, rad. Maj tiki tika. Može. Mogu ja da bude pametan i da postižete skoro. Evo, da mi se redu, ja imam dovoljno budu. Ajde, dva rumuna, je. Da ne mogu da smo došli u džabe, a to je ideja. Je došlo do kraja. Jeste, tu je ovo. Brate, to toliko bude fest da ne valja. Da bude knapić. Novo će da bude fest. A kad bi ga bacio ovamo, a ne možeš, ovamo će poslije da... Knapić. A da se podignem na koš. A to sam i mislio, to sam i rekao. Ali da li ima nešto gore? Pa će da bude seksi. Ne, sad problem je treba to da mogu da ga skinem. Možeš da ga skineš brzinski. Znači to da bude raspodeljena snaga težina.
šansu. I... Evo. Neka varijanta. Da ne bude ovako položeno, nije to Ali da, ali Ne mogu sam. visinski. mislim. Jer, Jer to svoje peko bolje ne namesti za kameru. Jelija, za koliko da ti izdaješ ovu garažu? Za golf put. Pa, jeli nulta brzina, šta kažeš? Za koliko će uzeti? Će podelimo to Ja na sam dva solidan, objeda pa kada... koliko bude. Nemoj bratski bolje pola. To bolje pola. Nemoj bratski. Gdje valja obaci? Sad mene tu buni, mislim ne buni me, ali sad nam da im bilo kako će ide. A ekstra će da bude ako ga staviš odavde. Da, to je... Ali zašto možeš isto foru da izvadiš? To sam malo pregledao. Da ne radiš odmah ovako, nego da uradiš pravo cev, pa onda ovdje, da ti zaštiti ovo. Na tom čošku ne možeš. A? Taj čošak jače cel. Pa dobro, jeste, brate. Gledao sam u klipu. Ono je, brate, mili, ko sad će da ima. Si vidio mi? A, Pa vi kad se ispreturali sa takvim... Sve se pokrivilo od troškovi nigdje. Zato mi sad najvažnije u principu odakle do... To i tamo i ostale stvari da povežem hladnjak. S tim što sad ja gledam to baš. Evo materijal da hladnjak uopšte ja moram tolike cevi da pravim držače. Ja sam tu koristio te velike cevi jer sam ih imao tu. pa ti u principu možeš samo ono dole, brate, i odatle do zgore samo jednu cev na sredini da staviš. Da, ne mora bude, to je debelozina bre... cevi. Opet ćeš da ga olakšaš, brate, mili, Da. opet weight reduction. Odavde, brate, cevku, on ti dođe ovdje negdje polovinu. I samo ga vežeš ovdje. Ne smiješ da imaš upravne cevi kao u A zaštitu. ne sme, aha, da, zbog ovoga. Pa zbog udaraca, ovoga, zbog ovoga. da. Ne daj Bože. Mora da imam kosinu. E pa zato sam te ja pitao zašto, da li možeš rezervat pozad. Mislim i ovo niko neće meni da disqualifikuje kod toga, ali neću da bude... Nek bude po nekim baš standardima. Growing up, parents got me a guitar. You could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. Sky's the limit, kid, to shoot for the stars. So I strummed that guitar every day. Found the passion for music never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take you to the... Sad ću ja posebno to da snimim. Ne bre, vama je teško bre. A, vici se. Pa jebi se. Dajte ja ću da držim ga. Što će mola zdravi? Ajmo napolje i dole. Teški metal. Zamera. Čekaj kako čistim. Pogledaj, Ovo isto za... kakva čistačica, brate, mili. Kako ja držim kameru. Ali pogledaj ovo, pogledaj koji profesionalizam, pazi ovo, čekajmo. A ja, Na video peko snima, ja ovaj... ti čistiš. Ma sam mislio će kaže da vari, neko da kažem ne mogu. Što? Pa može on da vari, šta mu fali? Samo to je kvalitetno. Mislim, materijal. Ne, pričamo o zavarivanju, ne o varenju. Aha, ček, samo. Poslije neka peko priča kako je neki generik sad snima. Jest. Vorpus... I pazi, evo sad čovjek se ozme i snimeći, gledaj, a? Ajde malo pa da molim. Ja ono ti kažem, djeti da se dolazi pizdi. Da. To. Ima još, ne? Kakav tandem. Sve što je crno je treba da bude crno. Ovo, brate. Vidimo. Vidi. Zato ti imaš kvalitetne pločice u garaži. To treba da ubrzamo posle. Da, to po tepih, sve će nemam tepih.
Nema, ovo je reklama, brate, za ovo, za čistoću, brate, za JKP. Pa, brate, viš da imam isto radno delo od kovanja, ja mrtav. Nema. Možda upadneš preko veze. Deo, delo, ruke, prljava, zato obrać čiste, neće baći. To i se cijeni. Ubio. To je azbestna prši. To je teški metal. Još ne. A? Najmalo moram da te moguš. Evo, ruka ga Za zapale. više čišćenja, like, share, subscribe. A, vi ste ovo web. A ne možeš ti sve da Anyone tell you what you should do? I got a clear view. We're gonna make it soon. Just keep pushing through. You're what you got to lose. You're what you got to lose. You're what you got to lose. Just keep pushing through. Cause what you got to lose. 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 Got to I won't give up, I won't back down. My mind's need the deep ground. I won't give up, I won't back down. Nobody's stopping me except for me now. I won't give up, I won't back down. My mind's need the deep ground. I won't give up, I won't back down. There's nobody stopping me except for me now. You ain't gonna stop me now, because I got this now. I got the formula and I'm about to drop it loud. So what we talking about? There is no talking now. We take action with passion, we're rocking now. It's tick-tocking now, the clock's talking down. And all I hear is haters start to want to talk me down. But they can't stop me now, already on the ground. Everything is growing faster than I can count. You ain't gonna stop me now, because I got this now. I got the formula and I'm about to drop it loud. So what we talking about? There is no talking now. We take action with passion, we're rocking now. It's tick-tocking now, the clock's talking down. And all I hear is haters start to want to talk me down. But they can't stop me now, already on the ground. Everything is growing faster than I can count. One eternity later. Komplet. A Peko vrat viče, pazite šta pričate, evo ga stiže ga ovaj. Pa ne, ne, Ovo je tamo iz nulte brzine snima. to sam nisam rekao. A ne, Ko je šta rekao? da promenim ja lepo ime kanala, iz nulta brzinom radio mi je, Da, Izjavim ja nešto za televiziju. za dnevnik, za dnevnik. za dnevnjak. A, ovo je skroz. Idealno, a? E, sad je ovo perfektno. Do sad nismo snimali namerno da bi to bilo perfektno, evo već... Sad ti povremena pravi muze. Momak, pa nisam ja levnici. Eto, sad još isto to sam znao. Za drugu. Još sat i po vremena, znači. Ništa mi možete i na ruče večeru. Ja to znam. Prije tebe ne pustamo plava. Tu je. Kaže, gdje nađe ove baksuze i jebem u život. Gledajte na ovaj sadržaj, iz drugog ugla možete da vidite na kanalu Fast Stage, pa dane snima također, pustite. Ovo je- Možete i onda smeti, Ovo je Mi je jedno malo. udruženih snaga. Smetamo ovom čoveku ovdje što hoće da popravi ovaj auto, da napravi neki projekat, a nas dvojica ga ometamo već sat i nešto vremena. Ja bih rekao, pa ste vi, žao mi je što ste moji. Ono djeca nekog umjetu. E pa šta? Ovo je to. Ko da tu bila, čoveče? Tek će biti. Živeli... Ništa, ništa. Familijo!
Ma idi bre, sad si se usavršio, brate, ovo sad za pola sata si završio. Daj još jedan. Daj u sredinu, daj čisto pivo. Sad za 15 minuta u sredini, ja. Ćeš tu odmah na ovaj znaš, na vitlu da zakačiš ovu srednju. Pa da. Tu na vitlu i to je to. Ja ravni. To. Nema to desiti.